Чууакъ кёкден кёлек тигип кийсенг да, жулдузладан тюйме этип тиксенг да, сен ыйлыкъма атанг кийген кийимге, къапталында аны халы тюймеге. Сен ыйлыкъма топуракъ башлы юйлеге, сен ыйлыкъма атанг ёсген тийреге, сени сыйынг, намысынг да алада, жашасанг да накъут-налмаз къалада. Чий алтындан чурукъланы кийсенг да, жанынг саудан эсгертменги кёрсенг да, сен ыйлыкъма атанг кийген чабыргъа, тау журтунгда эрле къазар къабыргъа. Башха халкъны тёбен этип кюрешсенг, тукъум сайлап халкъны эки юлешсенг, ана тилни учуз этип сёлешсенг, адамлыгъынг жокъду, анга ыйлыкъ сен. Бир онгсузну аякъ тюпге теплесенг, ачхалыд деп, шиндиклид деп сый берсенг, жолоучугъа сатып берсенг айранны, таулу тюлсе, ким эсенг да бил аны. Чагъыр ичип, таулума деп къычырсанг, жутлугъунг бла дуния малгъа сатылсанг, намыс-адет кете барыр сенден кенг. Сагъыш эт да, бу затлагъа ыйлыкъ сен. Туудукъларым, сизден ахыр тилегим, эки кесек богъан мени жюрегим, бирге болсакъ, Къарачайым, Малкъарым, къычырырсыз эшитирча къабырым.